ladies and noble lords, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the Starlit Princess Waltz. Belles dames et nobles seigneurs, mesdames et messieurs, et vous les enfants, bienvenue à l'étincelante valse des princesses. It's time! It's time! Oh, how did the day get away from me again? Tu avais le nez plongé dans ton livre de contes de fées. Did you read the fairy tales like I asked you to? Oh oui, j'ai bien appris les contes de fées, je les connais par cœur. Welcome, dear ones. I'm Rosie. Salutations, chers invités, je suis Louis. I'm Je in suis en charge de la célébration. Oh, it's me! C'est moi. Oh! Qu'est-ce que c'est? A pixie! Une fée? Je n'y crois absolument pas. Well, if you don't believe in pixies, then what's this? Tu as attrapé une fée? No, it's pixie dust! De la poussière de fée? Tu en as écrasé I une? did not crush a pixie! Tinkerbell gave me this to help decorate! Montre-moi ça. No, give it back! Oh, Bonjour Rosie. Bonjour Louis. Avez-vous accueilli nos invités royaux? Of course, Your Highness. We have welcomed your guests, and they await. Votre Majesté, tous vos invités sont là. Bienvenue à tous. Oh, quelle robe magnifique! Est-ce vos bonnes fées qui les ont faites pour vous? You're right, Princess Aurora. These dresses are so beautiful. They certainly were made by good fairies. Louis, you know all about that, right? Good fairies, les bonnes fées, gowns, robes. Begging your pardon, Your Highness. Louis was supposed to read the fairy tales. Mais j'ai bien lu le livre de contes de fées et je suis prêt, Votre Majesté. Très bien Louis. Alors vous n'aurez aucune difficulté à reconnaître les invités royales. All right, Louis. Here's your first clue. Before the stroke of midnight could fall, she lost her slipper at the royal ball. Avant que le coup de minuit ait sonné, elle perdit sa pantoufle dans l'escalier. Quelle princesse a l'air de perdre ses pantoufles en verre? Oh les enfants, please, help me! Oh, Louis. She's a sultan's daughter with a sense of pride, and she's been on a magic carpet ride. Un tapis volant, le sultan comme père. Cette fille est une vraie aventurière. This masquerader loves her books and helped a beast to change his looks. Ah, c'est peut-être vous, non? Cette princesse masquée aime les livres d'histoire. Elle redonne à une bête humanité et espoir. She traded her fins to stand beside the prince on the land. Hein? Il y en a vraiment une qui a des nageoires? Lanterns floating in the air, braids of flowers, golden hair.
des lanternes flottant durant des heures, une chevelure dont la magie provient d'une fleur. Ah, ça c'est facile. Fairest in the land they sing, lips as red as cherries. Apples may not be her thing, better stick to berries. La plus belle de toutes, dit le miroir, si elle croque dans la pomme, elle sera plongée dans le noir. Oh, Rosie! To kiss a frog is hard to do, but courage helped her dreams come true. Ah, c'est vrai qu'il faut du courage pour embrasser une grenouille. Voilà, parfait. Yes, perfect. Perfectly wrong. I think you might be sleeping on the job. Rose et vert, c'est bien coordonné. Je crois que j'ai fait une toute petite erreur. Attendez, on pourrait peut-être juste... when you believe in something magical? Oh oui, Rosie, je comprends enfin pourquoi tu aimes tant les contes de fées. Ils sont mystérieux et pleins de magie. Mais la vraie magie est celle qui vit dans nos cœurs et celle qui fait de chaque jour un rêve qui devient réalité. Every girl's dream, every girl's fantasy is to one day wake up and be somebody special. Mon amour, je t'ai vu au beau milieu d'un rêve. Mon amour, un aussi doux rêve est un présage joli. I see a princess, gentille et son cœur en or. I see a princess, dans ses manches multicolores. The beauty of your soul comes shining through. And I see a princess, I know you, I've walked with you once upon a dream. Your gentle eyes shine like the stars at night. You see the good in everyone and make the whole world brighter. I know you, I've walked with you once upon a dream. I know you, the gleam in your eyes is so familiar, a gleam. Je vois une princesse, someone with a heart of gold. Dans jolie princesse, je
just like the one from Tales of Old. The beauty of your soul comes shining through, and I see a princess in you. Jamais que toutes les filles sont des princesses. And they all lived happily ever after. Et ils vécurent heureux pour toujours. Goodbye, everybody! Au revoir.